mapesa yawo, rina ma marque za madjini. Halafu eka hwangalie mapesa, pvale udapvo watso udjua. Eka udjwandza angalie ngotso hundra she hitswa shahe président Mkenya. Udjwandza angalie côté indrwadji, hwangalia mapesa ya Zanzibar. Udjwangalia yala mapesa ya Lamu, mdji yambwao Lamu karibu na Mombasa. Halafu wadja wahadalwa, ye mapesa mahuu mahuu yala, yahe mabwara. Pvoko ya hale waka mapesa mabwara. Hata Ngazidja mapesa uyaka ya mabwara, ile ya kodoka mauri 1 euro. Halafu sha iyo ika bole mabwara, tsa ile uka nkuu dja, ya kingazidja ika ya mapesa, wakana mapesa yao. Halafu ze ntsi zindrwadji wakana mapesa madau mabole, halafu wadja renga riala madjini. Halafu subhanallah, ngapvo Wakomori wafanya zindrongo izo zisahani za madjini, waharo zitowa. Haizo, yaweni mndru andzo asamihilwe madhambi yao. Eka ngena zisahani za madjini, na zitowe apvahe nisfu Shaban. Pvo fundi harimwa hadisi ya pvili, ya raru, mdjo kondja basi, baba pvandru pvalo secret. Ya hadisi ze mtubie yarentsi ze ndrongo za shirki, apvaha yahe masihu yao. Haina ulo na zisahani za madjini. Utsudjo zitowa, apvaha yahe masihu yahe mardi nisfu Shaban. Yatsilinde uka ngudjo samihilwa, ba Mtrume hamba illa wandru waili kwana usamihilwa. Yazamba Mtrume tsi ndami. Iyo hadisi très facile, yazamba Mtrume. Yaani wandzo hilwe zapvira. Pvo wado wabude madjini. Hukana zisahani odagoni. Hukana nguo za madjini odagoni. Izo zipviri. Mngu ye Ghafuru Rahim. Mngu ye mwinyi usamihi. Mngu ye upardonne. Yapvo tsopveza uzitowa pvasa. Ngana baraka. Tsozitowa pvasa, ngawena chance. Déjà ribakisha na 4 jours. Yo nde mana namba kane video ya leo inu. Inu amana na mninkani. Mwipartage ha handa neze ntsihu mdingo partage. Hauka neka kamdja partage darasa inu hakuu harimwa ye dunia. Ngapvo mndru yaundriha na ndrongo za shirki. Kadjadja yasamihilwa. Ngudjo uriha le bayi le ntsu ya kiyama. Ngudjo amba mi tsika ami yahaho. Na pvo hudjuwa ukana ye masihu ya umri waka harimwa shirki yeka samihilwa. Nawe kudja ni partage video yakamba ze habari izo. Ntsu ya kiyama ngudjo ya ushitaki uka humwangamiza. Kayiri upvuwe zaho. Ngudjo amba she, tsi partage tsena plus que jamais. Wende watsoandza uyiangalie, ezahe tsi partage. Tsena tsi partage page, tsi partage page, mndru na pvwe zahe. Ili uvukishe mwananyaho. Deux, ngodjo djo usaidie mndru pvahe. Udjo helewa ya ishiliya. Ngapvo wola utsudjo ishiya, upvwe zaho. Wola udjo ishiliya, tsabu apvo huka sababu, hapvezi ha change, hadja samihilwa, wende sababu yahe mndru wola yasamihilwe madhambi, wende sababu mndru wola yapvezi yatubie, yadjo hundra ze baraka zahe masihu yahe nisfu Shaabani. Hayizo apvo ngawe kheri, ika upartage darasa yaho yinu, ngawe na uthawabu zindji na utukufu mwindji. Narendelee. Hayizo yapvo ngandzao hayina mndru yapveze yatubie ze ntsu zinu, raha ye masihu yahe nisfu Shaabani yedjadja. Mndru apveze yatubie. Ye ulo na nzisahani za madjini, nazitowe. Ye ulo na nguo za madjini, nazitowe. Emzitowe namnadje, kapvatsi uhara. Bo fuhara eka mndru azitowa. Ye madjini ngadjo do dja do tabisha mndru, mndru natowe uhara mado. Yapvo kudjamini Mwenyezi Mungu. Yapvo kutsina imani. Bo fa mdjo yatowadje, bahari eka mndru atowa yo do dja do shangaza mndru, uwo Ibulisa. Uwo shetwani, ngwandzo ushangaze ili udjo uyaredjeza. Naramwa shetwani we malunguni. Shetwani udja hata mndru hara. Ah, pvala hadjao. Apvo, mndru akozo mndru. Apvo ni bese dapvo mnatowa ze nguo zila. Kutawa ba wo shetwani ngwandzo utre wasiwasi. Yo amba wasawisi shetwani. من شر الوسواس الخناس. Yo shetwani nde utre wasiwasi. Enga mdjoka uzitowadje. Eka hutsore, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hure بسم الله الرحمن الرحيم. Husomo Ayatul Kursi. Husomo قل هو الله أحد. Husomo قل أعوذ برب الفلق. Husomo قل أعوذ برب الناس. Husomo Suratul Fatiha. Hurenge madji. Hutriya shingo, mnyo, shingo. Ile kwamba tsidji sele, tsidji sale, tsidji sulu, omuhimu shingo. Hurenge shingo, hutriya harimwa madji, reka mdumu, reka kopwa, reka siyo, humélange madji yala. Hurenge mdumu, vera. Hutriya shingo, mnyo, harimwa mdumu ula. Husomo Ayatul Kursi huvuzia. Husomo قل هو الله أحد huvuzia. قل أعوذ برب الفلق huvuzia. Husomo قل أعوذ برب الناس huvuzia. Husomo Suratul Fatiha huvuzia. Hurenge madji yala uholele ze nguo za madjini izo. Au uholele zisahani za madjini izo. Huzilatsa. Kapvatsi djini ilo duniani idjo hamba ngedja uba huzitowa. Pvala husa ila hambwa hulaluwa. Ila hambwa ubutulu. Pvala usa ubutulu haina mbandrongo. Bo fusho dahoni madjini wa uni waka udo yambudia ze nguo, ngami mhara, pvala usa ubutulu. Pvala usa hambwa ibtal, pvala usa ubutulu. Kapvatsi mbe ndru ilo hari pvala, idjo uredjei tsena. Wo dahoni ula, jamais. Eka hwisha pvwadjamba hindru, uwo shetwani ngo hushangaza. Uwo shetwani ngwandzo utrine makr. Uwo shetwani ngwandzo utrine makr. Utsikubali. Utsikubali ba uwo shetwani ngwandzo utre makr, ya ushangaza, utre harara. Haizo, mndru natsorenga, inamna namwambia. Mndru are bismillah. Mndru yare bismillah, ure bismillah, wandise a'udhu billah, ure bismillah. Nampartage message inu hakuyi waswile dunia. O wadzadze walo wahara waishiye, ye mashababi walo wahara waishiye, o wanashe wahatru waishiye, haina mndru yaishiye ze message inu, mndru yapveze yastaghfiru, yatowe ze sahani izo, yatowe ze nguo za madjini izo, eya pia mndru yastaghfiru, eya kaudwenda harumwa wagangi, yatriye niya rangu leo uka Mwenyezi Mungu nisamihi ntsinenda harumwa wagangi, yapvo usa hudja na tauba, apva ya usiku uwo, ili usiku uwo ridje riombe. Be sho usiku uwo ngaridjoka udja na tauba tsena. Shele, eka mndru kadjawahi yatubiya pvasa zintsu zinu. Sha mndru asa hasanji. Usiku uwo ngaridjoka udja ne tauba, usiku uwo mana mndru ngusamihilwe madhambi. Be sho ngaridjoka udja ne tauba, masihu yawo ritsahe ze samaha, Mungu arisamihi madhambi yahatru, Mungu arisamihi zembi, Mungu arisamihi dja. Masihu yawo nde usiku mndru adjoka omba ze dua, ngaridjo uya omba ze dua izo, mtsile fidjo. Sha kayiri ngandzo mndru yaretire zila mbi, mndru yahentsi zila ndrongo randzi dapvasa. Izo, waundo wandru, pvokao kwasamihilwe masihu yahe nisfu Shaban. Ewa mwando, nde mndru pvokao kadjarantsi ushiriki, katsukiri yarantsi shirki, hakontinyi hata usiku uwo udja, ye kadjatriya décision, kadjarenga décret, uka nguziyo ndrongo za ushirikina. She yatubiya, hakaufanya apva, sha hamba apva ha basi, basi usamihilwe. She yatsukiri yarantsi, ye masihu yawo kana utulwa harumwa liste, yaho wandru Mungu yakohangala ze roho zahe ziumbe pia, yakowasamihi madhambi. Ewa pvili au mushahin. Nde wa pvili. Ewa pvili ye hambwa mushahin. Ye mushahini nda mwedje bo fundi, ndjo nisamihi. Ye mushahini nda mwedje bo fundi. Mushahin nde mndru ulona umani na mwananya, yatsahwa samaha, yahara ya usuluhu ye ne mwananya. Eka kadja suluhu ye ne mwananya, yamsamihi, apva yahe masihu yahe nisfu Shaban. Yapvo Mungu ngwangalo ze roho, uwo ngutolwa pvo hari. Bo fundi, ngutolwa pvo hari harimwa liste yaho wandru wakosamihilwa e masihu yawo. Yapvo, nawombe zindrwadji. Nawombe yahundre mariziki, udjo nikiwa. Nawombe Mungu yamnike wana, ngudjo hundro wana. Oka masihu yawo yo hambwa ijaba. Masihu yawo ya nisfu Shaban yo hambwa saatul ijaba. Masihu ya kabuli dua. Ze dua mndru yaombe masihu yawo zotso dja kabuli. Wanazioni, ye maulamai, ye owendji, ye nusu yahe maulamai, ye masihu yawo yo yapara Lailatul Ijaba. Ye masihu yawo wo yahira Lailatul Ijaba. Ndo uku wahe saatul ijaba. Nde masihu yahe kabuli. Haina dua waziombe masihu yawo yotsodja kabuli. Randzi pvo magharibi hata pvo alfajiri. À partir de maghrib jusqu'à alfajiri. Haina dua wayiomba, yudja kabuli. Ede mana pvoko ngarandzao, rikentsi sontsi pia riombe. Haukaye amina yaha wawe tso udjoka uomba tsi sawa na ila ridjoka uka sontsi pia. Yo kena uka sawa. Ika ngawe mdzima, huombo dua, yo kweli yende, sha kena uka sawa neka ritsanganyiha keli inu rikantsi sontsi pia, ngawo dahoni haho, ula ngo hahe, sontsi pia wakati udzima ngariombao, ze amina zahanyu, amina, amina. Yapvo iyo kena uka sawa. Yaani yadullahi ma'al jamaa. Mnyezi Mungu ye upveha ze rehema zahahe, haswa eka wandru ngwao pvwadzima, nkonyo moja, wandru watsanganyiha pvwamoja, nkonyo ndzima. Haizo, basi pvandru rikantsi sontsi pia wakati mdzima, basi iyo ye kabuli yo uka haraka. Haizo, ye masihu yahambwa uku wa kabuli. Inu idjao nde mardi, inu idjao inu le 7. Mungu arinike bahati, ridjo kodja, rikentsi pvanu sontsi pia, riombe dua. Usiku kapvatsi darasa, omba darasa. Usiku kapvatsi darasa, be sho darasa una thawabu zindji na adjiri zindji mdjo darasa. Sho usiku kapvatsi darasa. Usiku yo hata kapvatsi mahadisi mendji, yo hata ndjo ubulia, ndo tsoandise dua, yo hata kapvatsi makalima mendji, yo hata kapvatsi za utseha, yo hata blague kapvatsi, yo hata ridjo ukantsi pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahumma ya Rabbi, basi, ndo tsoandise amina. Shele mdru adjo ndo, usuku kapvatsi ya blague wala utseha, mdru atso ba bo fundi, epvanu ngawe énervé. Shele mdru atso fikiri kabla tsi énervé. Bo fundi pvanu urende, ya udeziwa, ndja énervé. Wo usiku yahe masiweni Shabani, kamwe ngapvendza, hata ndjo handisa, assalamu alaikum, ndo tso handisa, audhu billah, ni mtso handisa bo shele, amina. Masiku matukufu, tsemza izo, ye mdru ikao kadja suluhu. Ngena umani na mwananya. Kadja kubali ya suluhu ne mwananya. Ngumano na mdzadze wahe, ngumano na mbaba wahe, ngumano ne mwanamshe wahe, ngumano ne mwananya, ngumano ne mani mdru wa kheri naye, Mungu djamaa. Hatsahwa suluhu haraya, hatsahwa samaha haraya. Hau yeye hamba katsuandza suluhu, katsuandza pardon, zembi zila. Na Mtrume swalla sallam hamba, رحم الله امرأ سمحا. Mnyezi Mungu ye urehemu, ye mwanadamu mboko ye usamihi, yena roho nkuu. Allah, Mtrume li hamba, رحم الله امرأ سمحا. Mnyezi Mungu harehemu, ye humnika rehma, mwanadamu ikao ye usamihi hakuu, yena roho nkuu, ye usamihi. Izo yapvo ngandzao mwanadamu ye msamihi. Montsi, bo fundi ni msamihi au msamihi apva yahe masiku yahe nisfu Shabani. Udje usamihilwa. Sinon, eka kudja suluhu, kudja samihi, apva yahe masiku yao, yapvo masiku yao utsilinde uka ngodjo kosamihilwa madhambi. Diwaza, ye nukutwa iyo Mtrume hamba ndeni فيغفر, Mnyezi Mungu usamihi madhambi illa bado wandru wanu. Apvo kuna usamihilwa. Ngodjo omba dua zindrwadji, ngodjo kubaliwa. Eka amba Mungu unike mariziki, masiku yao, yo kabuli, ngudjo unike mariziki. We mdru mwa wa Mungu, ngudjo unika. Ngawe mwade, hamba ngwandzo unono, utsa unono, Mungu atso upva unono, santé masiku yao. Uka amba yo kabuli dua, ngudjo nikwe we unono. She, eka ngolindo usamihilwe madhambi yao, mbapvi yo tawa, to olwa rimwe liste. Kakudja suluhu, kuna usamihilwe madhambi yao. Ye masiku yao, Mungu nguhutoa harimwa ye liste yaho wasamihilwa. Ngudjo unika ze haja zaho, sha mbapvi iyo nukutwa iyo, hutolwa buhari. Ayo za pvanga bidoni mdru yasome asamihi. Bo fundi, eka tsitsaha mdru samaha haharaya, kadja kubali. Wewe kutsina tabu. Ngudjo samihilwe madhambi, eya haraya, ndedjo rejetewa. Yapvo iyo tant pis pour l'élu. Tant pis pour l'élu là, tant pis pour l'élu. Ah, yo tant pis pour l'élu là. Ekaya, masalani, una umani na mdru. Umtsaha samaha, nisamihi. Yeye aharaya. Yapvo yeye, yende djo rejetewa, kana usamihilwa yeye. Sha wewe. Bardani wa salama. Memu hafanya nayi bo fundi hanirende nayi. Pvanu hanirende nayi. Mi nde mi narendwa ze nayi bo fundi. Ah, sha hautsaha samaha. Badi pvanu ya utsaho samaha nde yarenda nayi. Ye wewe hufanya mbi ngapvi, no Mnyezi Mungu usamihi. Nambiye, nambiye. Mtrume hamba, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Namsikiniye owalo harimwa ye duniya, Mungu pvahe yamsikiniye. Ye hufanya mbi nga, no Mungu hausamihi. Ye hwamba ndrabo nga, ye hurantsi swala nga, ye hufanya madhambi manga, ye hutowa roho nga, ye hufanya zina nga, ye huvuru bange nga, ye hufanya ushamfu nga, ye hufanya mbi ngapvi no Mungu usamihi. Eka mdru kasamihilwa ba fanya nayi, ye wewe, yapvo bidi unidje mdroni. Eka mdru yafanya nayi, mdru kasamihilwa, ba hafanya nayi, yapvo wewe, badi yapvo Mungu, apvo kadakilo, tsodjo ndja mdroni sontsi piya. Woko tsi ngarifanyo nayi, na Mungu ngurisamihi, basi wandzo Mungu yamsamihi, nasamihi mwanadamu hama ndayi pvanu. Oui. Ayizo, ngandzo mdru yasamihi, eka utsahe mdru samaha, aharaya, yapvo we kutsina mbata. Uka we hufanya zaho, humtsaha samaha, uka nisamihi, ba tsi urende nayi, tsina uzifanya, tsi upvwasheo, hau tsi upatsa aibu, hau tsi fanya. Aya. Eka ngodjo hudjuwa umwone, umwambiye. Hau urume mdru, umwambiye. Eka kutsumwona wola mdru. Bo fundi. Exemple, tsirende mdru, nganimano mi na mdru, sha mi ntsudjuwa eko yaliyo. Mi ntsina numéro yahe, wala mi kadompara, wala kadonipara. Yapvo dje bo fundi. Yapvo eka kutsudjuwa eko yaliyo, soti yeni ya uka tsisamihi mdru wola. Eni usiku ndjo humwona mdjo mlauliya, tsimsamihi. Basi apvo, ngodjo samihilwa usiku wa masihu. Hauka ndrini, hauka usauti yeni yahaho, uka usa humsamihi. Sha kutsumwona eko yaliyo, kutsudjuwa ngenda hupvi. Yapvo usa, hurahatse roho. Utsodjuwa utriye eniya yahaho. Wambe, mdru fulani ngamina umani mi naye, au haina mdru nilo na umani mi naye, tsimsamihi, ho mwone niya. Utsodjo utriye niya yuka haina mdru nilo na umani mi naye. Ntso humwona, tsisi hoho yaliyo, tsisi djuwa ahavi, wala ambali, tsimsamihi, ha Mnyezi Mungu, ntsina umani mi naye, eka tsimwona mdjo mlauliya, basi alhamdulillah, ntsina umani. Basi apvo humsamihi msuluhu. Msamiliyane. Pvanu kudja mlilo ukana, bo fundi ndja harimwa numéro 3. Amdjo ndja harimwa numéro 3. Saba mtimize hadisi pvanu. Pvanu numéro 3 mdjo ndjia pvanu, yo ngido na ze secret swafi tsena. Mdjo ndjia tselewa. Sha, pvanu kudja mbilo ukana we suluhu na mndru udo mwambia ze secret zaho. Hau udo mwamini, umwambie ndrongo zaho, uke we naye. Ndo tso samihi zize. Narelewano. Ba ngapvo wandru wadjo bufu, wo handrende nayi, harenge ze secret zangu, enda hanipatsa aibu, hanipvwa sheo, harende dje, wo djau, wo hanihibia, hanifanya djau, hani djau. Pvanu kudja mbilo ukau, wende wake mwandzani wahe. Kudja mbilo ukau udo mwambia ze secret zahe, pvanu eka kutsumwamini wambia secret. Kutsumwamini. Tso samihi zise, ndrongo yenyangu. Na mtso samilihiana, zise. Zise. Tsi basi, ngapvo wanadamu uko wo hamba uka mimi ntsina humtsaha samaha, mpaka yadje yantsahe. Baada yapvo hula tse kasete kutsi mwema, pvo kutsudjuwa dini. Dje, eka hwamba ngolindo mndru, yadja utsahe samaha, yapvo hula tse kasete. Dje, apvo we daba swafi. Bofu, amsubuti nambe ilo daba, debuwa. Daba debuwa we, daba debuwa. Ye debuwa wo mriri. Ani, wo mndru pvoko debuwa, yani, harende ha daba hata wo ulaba ushindiha, wo ulaba umdebuwa. Yani, ulaba wani, yani, hashindi wo ulaba, daba debuwa, wo hashindi wo ulaba. Hani, ye, harende ha daba, wo ulaba wendjeza, hata waye, harende ha ulaba, wo ulaba ushindiha naye, wo ulaba udécouragé ha naye debuwa, daba debuwa. Ani hasa, wo ulaba wo ulemwa naye. Eka ngwandzo udje utsahwa samaha. Ukadani. Sababu ndjo keda natsahe mwana samaha. Mimi. Wadzadze udo wambe hadisi. Mimi hari ntsahe mwanangu samaha. Dami hari ntsahe mdrumshe wangu samaha. Hari ntsahe mdrumme samaha. Hari ntsahe mdru fulani samaha. Hari ndo kati ndjo do nena, nena tsahe bani hangu samaha. Kata djukono nena tsahe mwanashe wangu samaha. Apvo mdru wasala tse kaseti. Sababu ndi, haukana Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, e wa khayiri nde yatrende yalauliye mwananya. Hassan, mwana wa Ali ibn Abi Talib, wo nde muhuu. Ngapvo Hussein, wo nde wa pvili. Wanu tsi mapacha, pacha. Kiswahili samba pacha. Wanu tsi majumeaux, Hassan na Hussein, wanu tsi majumeaux. C'est pas jumeaux les deux. Wanu tsi majumeaux, Hassan na Hussein, wanu tsi majumeaux. Wanu ye muhuu Hassan, ye wa pvili Hussein. Nge yidje Muhsin, yidje Zainab. Basi pvanu Hassan, wo nde mbole. Hakana mna discussion wahahe, ndaye ne mwananya Hassan. Wavurana, yende namna udahoni, wandru tso vurana. Pvanu mdrumme na mdrumshe, utsodja wakana mna débat wala ye mdru adjinerve, yende namna he dunia. Mdrumme utsodja adjinerve, wavure, mdrumme adjivura, basi waridi wasuluhu, yende namna he dunia. Basi Hassan hamba mna ndrongo, kadja havurana na Hussein, wamana. Halafu wende mroha Hussein. Hussein, hamwambia Hussein, pvale una problème kuhusu ushiliana na mwananyaho Hassan ule, depuis hier, rangu djana. Na pvo ibidi wandru wasuluhu, avant ya 3 jours, itsi dépense, danger. Halafu kudja suluhu kuni, wende atsahe mwananyaho samaha, enda mtsahe samaha. Hassan hamba, badi pvanu tsidjwandza nende. Hassan hamba, pvanu natsopvendza nende, namtsahe samaha mwanangu. Bo fundi wambe hadisi ya raru ya heni Yusuf Shaba. Tsama mdjo, sha mwandzo nitimize nukutwa inu, ishele wandru walona ze nyimani, waelewe nukutwa inu, ili ndjo udja mwe hadisi ya raru. Shele mrelewe, ndo mna tsudjo tafidjo, amdjo timizi inu, nge ndje hadisi ya raru. Hassan hamba, pvanu tsidjwandza natsahe samaha, natsopvendza fete nende natsahe samaha, natsopvendza. Ye mana utswenda watsahe mwananyaho samaha ndi, na ula nde muhuu waho. Na weshi Ngazidja, hari mdru kadotsahe mwanahe samaha, baba la mdru hamumuradhi, hamumomure. Isha kitabu koko ya ushi. Kitabu koko ilo contrôle ya heza mtrume ne za Mungu, kutsuna ubatani zo. Zo kweli? Edjo kubali uka ya paro zisha ngudjo tapi pvale. Ngapvo wandru pvoko warenge kitabu koko. Iyo tsi kitabu koko, iyo kitabu ndrabo swafi. Iyo kitabu malambe swafi. Pvanu ngapvo koko, ngapvo, iyo kitabu mahundzi. Hauka iyo ya ushi. Hari mdru katsahe mwanahe samaha. Hari pvale mdru hamumu umuri. Hari pvale utsomvundza umuri. Hari pvale utsomwangamidza. Ikatsaha mwanangu samaha pvapvo ntsomwangamidza. Utsomwangamidza tini. Eka utsahe mwanaho samaha. Eka ukubali uka ufanya nayi. Mali pvanu ina mdru ufanya nayi. Pvanu mdzadze udjo afanya nayi. Pvanu mbaba ye udjo afanya nayi. Pvanu koko ye udjo afanya nayi. Badi pvanu ngapvo wadzadze warenda uwana hawo nayi. Eka wambie mwanaho bo mwanangu nsamihi. Apvo humungu murda. Humungo umurila. Apvo amba mwanangu nsame. Beti pvene ngapvo wadzadze wafanya nayi. Ngapvo wadzadze warantso wana hawo watsu walela. Watsu wangalia, watsu kana haja nao. Ye mwana lazima andze mdzadze. Reka hangaliwa, reka kadjangaliwa, sha wo mdzadze hahe, lazima mwangalie. Mdzadze, apvo ngodjo ona hayambie mwana haho ka nisamihi bala, ngodjo uka mwana mtiti tsi hurantsi ndja kana haja na nsamihi ba,